Игорь Иванович хаар кыһан араас быһыылаах оҥоһуктары оҥорбута сүүрбэччэ сыл буолбут. Бастаан утаа оҕолоро кыра эрдэхтэринэ, төрөппүт быһыытынан уһуйааҥҥа, кэлин оскуолаҕа оҥорон саҕалаабыт. Скульптор да, худуоһунньук да анал үөрэҕэ суох да буоллар, оҕолор улааппыттарын кэннэ бэйэтэ дьарык оҥостон араас тэрилтэлэргэ, ыалларга оҥорор буолбут. Быйыл номнуо үһүс сылын Үс Хоһуун стадион иннигэр Саҥа дьыллааҕы оҥоһуктары оҥоро сылдьар. Чачысхан хоруйбут оҥоробут манна буоллаҕына харчаана онтон көтөр сыл дии ол көтөр сыл булуоҕа онтон Даша ааспыт сыл сибиньэ ылытыбыт дии оны ааспыт оннартан онтон дүскэ сибиньэ ылыгар сибиньэ ааспыт сибиньэ ыл булуоҕа аны буолан кыдьык таһаамын дьиктитэ диэн кыспытым кыдьыгы дааппыт кыһа турангын холору эргийэн кэлэн хаһан кыспыт туоххан кыһаан онтон уже 12 сыл ааспыт эбит. Түөрт кыраадыс тымныыны тымныы диэбэккэ Игорь Иванович үлэтин бүтэрэрэ бу кэлбит. Оҥоһуктарын нарылаан баран аны кырааскалыа. Ити курдук үлэ бастакы үктэлиттэн саҕалаан бүтүөр диэри барытын соҕотоҕун оҥорор. Отон бу фигураларга уостанан хаарынан кыһарга, самое главное бу хаарын туга качествота тэпсиллээһинэ. Быйыл булан бу крыса кутуйах ыла диэн, ол бу бу чуть сатаатым вот это. Улааны хатаммакка курдук буолан баран. Эппиттэр бу бу бэлэри баҕалары, бу хаһайта баҕалары, мана кукубуктаах булуон булдун диэн. Бу баты ол удобно эбит. Бу сразу көстөр үчүгэй. Манныкына аады манныкына манныкына лаппаакына манныкын маккын хатаабаккын. Кайбах лаппаакын удобный уох. Оттон бу баты лукатуканын булана удобный. Маннык хаар оҥоһуктар киһи хараҕын үөрдэр, Саҥа дьыл кэлэн иһэр тыынын бырааһынньыктааҕы настырыанньаны, өрө көтөҕүллүүнү оҕолорго эрэ буолбакка, улахан дьоҥҥо эмиэ биэрэр. Түгүнүн туһана уолаттарга тиэмэтэ. Эдэр ыал папаларга хаарда унньа кылааскытыгар кыһын иин дииллэр. Оннук гынан үөрэ-көтө уолаттар көхтөөхтүк кыттан иһиэххинэ. Евгений Абрахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.